लोगोफोर जोङो दा दख'ना अफार होनाय लायनो जोङो थांगासिनो क'क्राझार माइनाव दखानावहाय सरासतिनि अफार होदों। ओमफ्राय जोङो दा बे दख'नाखौहाय हाबानि थाखाय जोङो लायगोन आरो नोंथांमोना भिडिअखौहाय जोबजासिम नायलांदो आरो भिडिअखौ मोजां मोनदोंबा लाइक आरो शेयार खालामनानै होदो। अब्ला जोङो जागायजेननोसै। Kami langkina maboy free promotion pero so. Ata suno. Je ko ba ba ba. Musa mo abi mani bi kisi mo. Oh, mani bi da bi kuma ba ne ba. Dari sama aja kan. Jadi lama ba. Masyura. Pai na so na una ka siya. Mas na kausa. Tolong lah Kak. Ko coba halang. Saya cek ang Mga ko puno ng mga siapa kan teman ini pindah pada siapa kan teman